Assalamualaikum. Selamat datang kembali. Terima kasih sudah sudi tengok video ini. Apa kabar kamu? Hari ini saya mau bercerita lagi tentang kisah seram. Kalau episode sebelum ini saya sudah bercerita pasal pengalaman si juru rawat pelatih. So malam ini saya akan bercerita pasal tempat di mana orang Sabah tidak berani mau dekat kalau sudah waktu malam. Di mana tuh? Itu di Kinarut Mansion atau dikenali sebagai Rumah Besar Kinarut. Rumah Besar Kinarut ini sebenarnya sebuah rumah agam yang sudah ditinggalkan dengan penuh runtuhan, tinggal tiang-tiang, tinggal banyak sejarah termasuk sejarah kematian. Dan katanya ada seorang wanita yang masih merayau-rayau di sekitar rumah agam tuh. Jadi kamu sudah ready? Let's straight to the story. Pengenalan tempat rumah mansion ataupun Kinarut Mansion ini dibina pada tahun 1910 oleh penjajah British. Rumah besar ini 3 tingkat, halamannya sangat luas dan ada pekerja. Tapi sayangnya semua musnah dalam sekelip mata dalam tragedi kebakaran yang sangat misteri. Ada yang mati terperangkap, ada yang hilang, dan ada yang dikatakan tidak pernah keluar dari rumah tersebut. Penduduk tempatan bilang, kalau lepas maghrib, jangan sahut nama orang, sebab bukan manusia itu yang menyahut balik. Kemungkinan orang-orang yang bergentayangan di sana. Cerita ini diceritakan oleh Helmi dengan 2 orang kawannya lagi. Satu si Safwan dan satu lagi si Mira. Saudara bertiga. So ceritanya si Helmi ni dengan 2 orang kawannya, si Safwan sama si Mira tu, dorang mau pergi explore tu tempat di Kinarut Mansion tu lah. So malam tu dorang masuk lah pergi sana. Dorang cuma bawa lampu sulu je sebagai penerangan. Lepas tu dorang sudah masuk ke dalam tu. Di pintu masuk, dorang rasa pelik. Apa yang dorang rasa pelik tu? Dorang perasan kan tu tiang-tiang rumah tu seolah-olah mencondong sama mereka. Dia macam yang begitu itu tiang seolah-olah memerhati orang datang. Dalam keadaan begitu tiba-tiba angin berhenti, terus tempat tu macam sunyi betul. Jadi siapa ni pun bercakap, bergurau lah bakali macam len ni tempat ni bilangnya. Si Miran dah sudah senyum, dia rasa semacam. Perlahan-lahan dorang masuk ke rumah tu. Sampai saja di tengah-tengah rumah tu, kamera si Helmi ni terekam sesuatu orang yang menangis. Terdengar macam orang yang menangis. Anda juga kuat, anda juga yang macam suara menjerit, tapi suara menangis, yang menangis kesakitan tu yang terus orang berhenti. Terus si Helmi tanya, kamu dengar kah tu? Dia bilang begitu. Terus si Safwan membalas, ndak batu, suara angin coba tu kali. Tapi muka Safwan lain sudah. Dia tahu itu bukan suara angin. So sesudah tu dorang abaikan je. Jadi dorang putar-putar tu tempat tu rumah dengan pegang-pegang kamera lah. Dorang mau record lah kan dorang tu ada datang sana. Mungkin dorang mau buat dokumentasi macam mana. Jadi dorang record. Dorang start lah sudah. Dalam masa dorang sedang merekod-rekod tu, si Mira tiba-tiba panggil nama si Helmi. Helmi, dia bilang, apa tuh di belakang kau tuh? Dia bilang dekat tiang tuh, dia cakap. Terus si Helmi pun kasih putar lah kameranya pergi belakangnya, pergi pointing pergi tiang yang si Mira teriak. Kamu mau tahu apa yang dorang nampak? Dorang nampak satu perempuan berbaju putih, rambut dia ke depan lurus tutup muka. Lepas tu halus je badan dia, bilang si Helmi, halus. Ya. Lepas tu terhuyung sedikit di sebalik tiang tu. Si Mira apalagi mundur dia ke belakang. Tu perempuan tak jauh mengejar, yang sosok yang dorang nampak tu tak jauh mengejar, tapi melayang dia pergi belakang tembok tu, belakang tiang tu, ngilang. Masa ni dorang mau keluar sudah dari rumah tu. Semakin dorang mau keluar tu, tangisan yang dorang dengar tadi semakin kuat. Macam ada orang jadi belakang dorang, macam 5 langkah aja dari belakang dorang tu. Si Helmi tu sedang merakam, walaupun dia berjalan cepat, berputar dia ke belakang merakam. Dah ada juga nampaknya siapa-siapa. Tiba-tiba daripada yang esakan dia menangis kuat-kuat. Terus tuh suara cakap, jangan tinggalkan saya. Dia bilang, si Mira apalagi? Menangislah.
Dia bilang macam ada orang pegang bahu dia. Berlari dorang, panik, keluar sudah dorang pergi di kawasan besar yang ada pokok besar. Rupanya si Safwan tidak ada sama dorang. Si Safwan hilang. Kamu tahu, si Helmi panggil, Wan, mana kau, mana kau? Kau tahu siapa yang menyaut? Sosok tu perempuan. Kau tahu apa bilangnya? Di sini. Si Helmi pun sululah tu yang di tempat sumber suara tadi yang dia dengar tuh. Sini, dia bilang. Dia sulu, ngam di tembok runtuhan tuh. Ada si Safwan di sana menghadap tembok tuh. Tak bergerak. Situ dia menghadap tuh tembok berdiri. Jadi si Helmi ini mau pergi sana, mau tarik dia. Terus si Mira pegang dia. Jangan kau pergi sana, bukan si Safwan tuh, dia cakap sama si Helmi. Si Helmi pun tekadlah juga mau memanggil Safwan. Si Safwan menoleh. Ditengoknya dorang si Helmi sama si Mira. Dorang tengok muka si Safwan. Pucat, putih, kosong. Matanya putih semua. Dia punya mulut lebar yang tak biasa, sangat lebar. Terus dia bercakap, kata apa si Safwan bilang? Kenapa kamu kasih tinggal saya? Api itu panas. Berlari terus dorang sepenuh hati, dorang mau keluar sudah dari tempat tuh. Itu sosok dari menangis, mengamuk, menjerit ya sambil mau mengejar sama dorang si Helmi sama si Mira. Dorang berlari, terus si Helmi pergi tengok belakang, tuh sosok naik sudah pergi di atas tiang tuh menengok sama dorang dengan keadaan marah. Keluarlah dorang dari rumah tuh, dari kawasan rumah tuh. Sampai dorang di jalan besar tuh, dorang nampak si Safwan di sana menunggu. Siapa Safwan tadi di dalam? Tapi dorang pelik, kenapa si Safwan macam bengang, macam dia ingat apa-apa, berpeluh, bajunya koyak. Kali dorang buka tuh kamera, dorang cek balik masa yang si Safwan hilang tuh. Dorang nampak ada bayang-bayang sosok perempuan tuh, pegang si Safwan, tarik si Safwan pergi belakang tiang batu tuh. Di situ yang masa si Safwan tuh hilang. Orang-orang sana bilang, memang tempat tuh ada penunggu perempuan yang masih mencari dia punya husband di sana. That's why dia bergentayangan di sana. Sejak daripada tuh, dorang 3 orang nih tak berani sudah mau masuk mana-mana tempat malam-malam. Begitulah cerita si Helmi. So, kamu macam mana? Adakah kamu punya cerita-cerita di area Kinarut ataupun di area Sabah? Kamu kongsi di kolom komen. Pengajaran yang kita dapat, kamu jangan pergi tempat-tempat begitu di malam hari. Pergilah siang-siang kah, janganlah malam-malam. Nasib dorang keluar selamat tau, walaupun Safwan linglung. Dia tidak ingat apa kejadian, sampai kena culik. Kalau kamu suka ini video, kamu like. Jangan lupa tuh tekan lonceng, nanti kamu boleh dapat notification kalau saya ada video baru. Jangan lupa subscribe untuk next video. Bye!